Lord, sa dugang katuigan sa akong papa. Salamat sa kinabuhi nga imong gipiyal kaniya, Lord. Na kanang mauban pa namo siya sa taas pa nga panahon, Lord. Uban sa iyang mga apo. Sa iya kami magtampo kung kami tanan igsoon. Dili lang unta kay kanang sa iyang adlaw nga natawhan lang. O kana ara happy birthday pa. Praise the Lord. Ay, dinilin, alin. Happy birthday. Happy birthday pa, hinapunta nga tagaan pa ka o tumas ko sa house ko o tasa kinabuhi na maubay pa ka namin. God, praise God. Amen. Alin na wen. Tora lagi. Tanawa na magtala sa school. Mapakoy. Alin na wen. Ikaw naman. Ay, nasi serum. Sige na, maka. Ay, may gabi sa tanan ang atong mga pagampo sa imong pagka nga tagan ko og kusog og kabaskog sa imong mga panlawas o daghan pang mga katuigan nga moabot sa imong kinabuhi. Og salamat sa imong pagkamatinud-anon diya sa pagpangalagad sa Ginoo. Ang Ginoo nahibalo gid sa imo. Bisan ako tapulan ko sa pagdevosyonal kay agligid-ligid ag sipaon mo ka trip pagkakuan ko. Salamat gid sa imong pagkamatinud-anon kanang imo ging itultol sa oras imong pagdevosyonal kanang ako dako gid kay akong pasalamat nga ikaw nahimo na kong partner sa kinabuhi kay kanang nadala gid ko sa kanang kuan ba kanang pagpangalagad nga matinud-anon kay sa una man gud lahi ra man gyud ang bana nga dili Kristohanon o Kristohanon siya man gud kay kuan gid siya sa oras-oras kinahanglan gid kuno nga magtukaw kita kay kanang gingon man siyang pulo nga magtukaw kuno kita dili kita mga tulog anak siya na muna iya yung gibatunan nga pag-abot gid sa kadlawon bangon gyud kay ayaw gid pag tinapulan kay dirahon imong tiil niya kung magtinapulan ka na salamat gid sa Ginoo gid sa imong kinabuhi nga dako gid imong kausaban lahi ka ra gid sa unang panahon ug karon lahi ra gid dako kayo gyud o dili man kini imo nga mga imong pagbuot dili sa Ginoo gid tanan kay kung kita ra ang mag-usab dili man gid mausab ang tao di ay kung dili ra nga kung kita iya gid sa Ginoo ang kausaban nga mo gyud nakita nga sa atong pagsilingan sa lahi ra gid imong kinaiya kay lahi man gid imong batasan lahi man kay away man ka pero karon dako gyud usa ka dakong grasya sa Ginoo nga gihatag sa imong kuan kami sad kaning gihimo kang instrumento sa akong pamilya sabi na nilang nga gihimo kang instrumento nga kami maagak media sa tiilan sa Ginoo kay wala ka gihimong instrumento maora tingali gihapon karon nga among baba tingali mga usab kay diyan po nahibalo man gid sa akong batasan mao man gid nga alis mamang ilad gid batasan kay kada uli lain gid lagi ang baba na to man mo usab pero dako yung grasya sa Ginoo ang atong kausaban dili kini ato sa atong pagkabuutan dili man di atong pagkabuutan maoy makakuan kun dili ang kausaban nato kanang iya sa Ginoo ang tanan kay kung wala ang Ginoo kayo dili ta mga usab ug labi na ang plangga salamat gid sa Ginoo nga kanang siya kung nahimo nga bana nakapuli siya kay sa pagkabalo gid ako nag-ingon ra gid ko nga Lord kung imo pa kong hatagan sa ikaduha nga kaminyoon kaning tarong ako kaning hatagi sad ko og lalaki nga naa say Ginoo kay saon na lahi man anak ko na di nangayo ra gid ko inana ra gyud akong gipangayo wala gid lain wala ko rin nga gay kog sapian wala kana rang tawo nga naay Ginoo mao ra gid akong gipangayo wala ko kabalo silingan di ay wala Kas na gid ni. o salamat gid ko sa Ginoo sa tanan sa kinabuhi o daghan pa gid nga mga katuigan nga moabot sa imo ug padayon gid ka sa imong pagpangalagad o pagkamatinud-anon diya sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Ana ra gyud kay kanang wa tay mahimo kung wala ta. Salamat sa imong pagkadasig. Salamat gid nga kanang agtultol gid ang imong mata sa kadlawon gyud. Murag gyud oras na gyud niya kana gid usa. Kay tanang tingali tao murag dili siguro bisan kita tanan Kristohanon, dili ta tanan nga mag devotional siya gyud. Salamat gid sa Ginoo kita gid sa Ginoo bitaw bisan
dili magyud kitang tao dili magita perfect. Pero ako nakita gid ako siya iyang pagkamantinud-anon gyud. Kay mumata gid siya. Alauna kaulit magay ko kay sige pang alauna pa wa na. Ag siko-siko na kay magampo na ko. Alauna pa man gyud ag kalimot siya sa abi niya kadlaw na. Pero wala pa man day asa ag pakaduka gid ko. Lagi ka sa pastor dili na lang gid ko kay nakatulog man day ko natingalak siya kay wa na man nag-imin nakabalik ko tulog. Lagi pasaluon gid ko sa Ginoo kay unsaon man nga agatulgon man gid ko. Ag dukaay man gid ko kay siya sad ang una-una man lagi nga oras. Usay alas 2 pa. Mura man gid siya pastora ka nang mukuan gid. Salamat gid sa Ginoo nga inana siya. Bayain ko pasalamat gid baya ko sa Ginoo nga inani akong pares kay kung dili siguro siya murag kuan gid kayo na. Dili tingali. Kanang tapulan baya sad ko. Tulog rabi ko nga tulog. Yung nga kali na magpasalamat na. Nausay kung dili lagi kong pakamata. Si Paon laging katrin niya. Ditingala ko, abi na ko nagdamgura bu kag sipa naman din yung katrin kay para mahuyong ba. Ay makamata na ko sa ikaduha na ako kakanta. Oh, wala pa gid kadiha nagbakod. Oh, na ako tuluga ra. Pero salamat gid sa iya nga siya gid gagayad ba kay siya gid ang padri di pamilya gid siya. Salamat gid sa Ginoo sa pausaban niya. Ay dili tanang lalaki nga inana. Dili tanan. Ingon gid ko dili tanang tao nga sama niya nga bumata og alas 2 kay oras nga kuan iya gyud nang kuanon. Dili gid na siya malimot. Salamat gid ko sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Salamat lang ga. I love you so much. Sige na. Salamat sa Ginoo. Og nga para na mo Kuya Mateo sa bihap sa simbahan, especially sa Pro Department. Sa ka nga kuan kani na nahiduga nga paligi sa simbahan kami Amen. sa tanan nga magtutuo. Dili lamang siguro sa edad or maturity. At usagid ka nga gigamit o paggagamiton pa sa Ginoo ba nga daghan pang mga papa mga encourage, daghan pang mga papa nga mahimo nga padayon sa pangalagad sa Ginoo kay naa may mga papa nga nakastan. So as a pastor sa simbahan ako kay among pagpasalamat sa kaming pamilya sa punta nga padayon nga gigamit sa Ginoo. May mga panahon nga empty na gid among panuglanan pero gamit mo sa Ginoo nga hakas ning agtunga sa simbahan sa inyong panalangin. Okay. Praise the Lord nga yana nga bahin kay balo mo maminaw sa leading sa Ginoo sa inyong Amen. sa mga adlaw nga natawhan karon praying nga punon sa kakadasig in 365 days sa imong life. Sugod karon og hangtod sa another 365 days. Usamon pa ka diha sa kadasig. Amen. Hallelujah. Sa pagpangalagad sa Ginoo uban sa imong mga apo, uban sa imong mga anak o labi na sa imong pamilya. Amen. Ang verse nga ako mahatag niya kanimo kaning Psalms 37:4 para rin nato na madumog nga ikalipay ang imuhang paglingon diya sa Ginoo kung sa may imong tingwaon sa kasing-kasing itagbo o ihatag na sa iyo. Ang kalipay ang pinaka-importante malipayon ta o may gugmaon ta nga magpadayon sa pagpangalagad sa iyo. Once again, God bless you o happy birthday. Amen. O ikaw sad. Ano pa ba diyan? Ano ba? O ikaw magkita istorya. Ikaw, ya. Salamat Man sa na. ito, ya. Ikaw na last kay ikaw. Ikaw. Salamat na sa Ginoo nga makita kayo kung ang lawas sa edad na karon sa Amen. community. Enjoy kay ko sa kamarahitay. Enjoy ko kay kaya ko mahanap. Amen. Kaya ko kumukusto. Pag-init sa ano. Kamay mga kahitay. Salamat ko na po sa Ginoo nga sa mga pag-ampo. Kung sa mga mga pag-ampo, makalasig na tuwa. Sa atong birthday, kahit mo sa dili Kristohanon, kaya kung Kristohanon mag-birthday, mahirap lang eh.
ang gusto mo birthday mo, saya ang tayo, may payon. Makaroon niya. Adong to sa pulis Ginoo. Ito pa nila nga bisan o kuhan. Anang namatay ko. Ano po? Doon magpaminaon. Wala takoy kay gasto. Wala takoy. Kuhan ba nga? Kanang sa Ginoo gyapon nga malingaw ka nga. Naaga niya upa niya ko ba? Malingaw ka dili ka ba padayon mo kagoon. Lukot reklamo alam mo sino kay bisan kung may mga problema